tere õhtust, head vaatajad! On algamas järjekordne saade Rahva advokaat. Kõik sellel kuul ja ka veebruari alguses eetrisse minevad saated on nii või teisiti juubelihõngulised. Eesti Vabariik saab õige pea 100-aastaseks. Loomulikult me võime ütelda, et ka see on natukene suhteline, see 100 aastat, sellepärast, et üsna pika perioodi sellest 100 aastast oli Eesti okupeeritud teise suurriigi võimu all, aga no ei oleks ka aus tulevaste põlvede ees ütelda, et see 50 aastat, mis sinna vahele jäi, ei oleks ka nagu üldse Eestit olnud või eestlased sootuks välja surnud. Nüüd ilmselt juubelite ajal räägitakse alati sellest, mida me oleme aasta 100 jooksul hästi teinud ja mille üle meil kõigil on põhjust olla uhke, õnnelik ja mida me ka kindlasti oleme. Aga sellele aastapäevale lähevad vastu ka inimesed meie hulgast, meie rahvuskaaslased, meie kaasteelised, kelle tänast elu, nii nagu ka võib-olla viimase 10 ja võib-olla isegi 20 aasta jooksul, on ise loomustatud mõistega vaesus või suhteline vaesus. Aga riik on meil üks ja rahvas on meil üks. Seega ka need probleemid peaksid meile kõigile ühiselt olema olulised. Ja tänasteks saate külalisteks on mul 2 sotsioloogi Tallinna Ülikoolist, professor Ellu Saar, sotsioloogiaprofessor ja dotsent Triin Roosalu, samuti sotsioloogiadotsent, kes nende paljude projektide hulgas või ka väheste projektide hulgas jõuame sellest rääkida, on nende probleemidega pika aja jooksul nii või teisiti kokku puutunud, võib-olla mitte nii süstemaatiliselt, kui teie oleksite seda soovinud, aga see kõik ei ole sõltunud kaugeltki ainult teie huvist selle probleemi vastu. Ja me räägime täna ja juhatame sisse ehk natuke pikema saate sarja või saadete sarja selle kohta, mis on siis ikkagi vaesus, mida see tähendab Eestis, mida see tähendab Euroopas, mida see tähendab maailmas ja esimesena püüamegi siis defineerida raskem, aga piiritleda mõiste, et mis on vaesuselu? Tegelikult räägitaksegi, et see on täiesti mitmemõõtmeline mõiste, et seda saab defineerida ka väga-väga erinevalt, kas me räägime sissetulekutest või kulutuste vaesusest, kas me räägime objektiivsest või subjektiivsest vaesusest, kas me räägime isikutasandi või leibkonnatasandi vaesusest, kas me räägime absoluutsest või suhtelisest vaesusest, nii et need on täiesti erinevad mõtted või mõisted, kuidas seda defineeritakse. Ja Euroopa Liidu tasandil ei ole ka kokku lepitud, ma ei oska öelda, mingisugust valemit või definitsiooni, mida Euroopa Liidus peetakse siis kas vaesuseks, suhteliseks vaesuseks. Mulle vist üldse tundub, et rohkem vaadatakse seda vaesust puudutavad problemaatikat ja seda ringi enne kõike suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutuse aspektist. On mul õigus? Jah, seda küll. Sellepärast, et on tegelikult kokku lepitud mingid ühised definitsioonid, mida kasutab kogu see statistika, Euroopa Liidu statistika. Ja üks nendest ongi suhteline vaesus, aga sinna juurde on tulnud üks teine näitaja, mida nimetakse materiaalseks ilmajäätuseks. Ja miks seda kasutada võeti? Just sellepärast, et väideti, et nagu see suhteline vaesus defineerib pigem ja võtab aluseks nagu selle kantud riigi taseme. Aga see materiaalne ilmajäätus peakski nagu peegeldama paremini just seda Euroopa Liidu tasandit. See tingis ka selle kõrval teise mõiste kasutuse võttu. Aga muidu kasutatakse veel absoluutselt vaesust ka.
Triin, kui palju on Eestis praegu protsentuaalselt vaeseid või suhteliselt vaeseid või vaesusriskis elavaid inimesi? See on hea küsimus, aga kui neid definitsioone mõelda, siis ongi nii, et neid on väga erinevate aspektide juures saabki öelda erinevaid definitsioone. Et kui me räägime inimestest, kellel on endal väike palk, võib-olla üldse sissetulekut, aga ta on sellises leibkonnas, kus teistel on sissetulek, siis see vaesus omandab teistsuguse mõõtme, eks ju. Ta on juba individuaalne, aga mitte peretasandil. Et ma arvan, et jah, et on oluline teadustada, et kõik need erinevad definitsioonid on millegis mingis olukorras hästi kasutatavad ja hästi vajalikud. Ja nende definitsioonide lõikes me saamegi erinevad numbrid. Ja see on täiesti okei, et on erinevad numbrid, aga me ei teadvusta tihti peale, et mis see number on, millega me opereerime ja kust see number täpselt tuleb. Et loomulikult meil on vaja mingisuguseid ühiseid definitsioone, kui me võrdleme teiste riikidega. Aga tihti peale ka nende ühiste definitsioonide puhul tekib seal küsimus, et kuidas sinna need sisend andmed täpselt sattuvad. Et konkreetsematest numbritest, ma arvan, sul on võib-olla hetkel parem. Ole hea. Jällegi, millest me räägime, kui me räägime suhteliselt vaesusest, siis see on kuski 20% ringis olnud Eestis viimastel aastatel. Aga siin on muidugi väga-väga suured erinevused, näiteks ka piirkonniti, näiteks inimeste grupiti. Ja teine asi, mida Euroopas nagu defineeritakse, on see materiaalne ilmajäetus, mis on väga-väga keeruline definitsioon tegelikult, sest et inimesed peavad seal ise hindama. Seal on mingi 9 kategooriat, mille järgi siis inimesed peavad ütlema, kas neil on juurdepääs nendele. Seal on näiteks värvitelevisioon, siis on pesumasin, siis on telefon. Puhkusereis. Nädalane puhkusereis, siis on ootamatud kulutused. Ja kui kolme neist ei ole, et siis öeldakse, et on inimene, siis defineeritakse teda nagu materiaalselt ilma jäätud. On riike maailmas ja ka Euroopas, kus on riik või valitsus kehtestanud selle absoluutse vaesuse piiri ja on riike, kus seda absoluutset vaesuse piiri kehtestatud ei ole. Kuidas on lugu Eestiga? Eestis teda defineeritud ei ole, teda on defineeritakse kui selle elatusminimumi ja selle kaudu praegu. Et seda absoluut, seda nagu eraldi jah, ei ole, et 2016 oli see 200 eurot näiteks. Et see tähendab siis seda, et me võtame selle noh, kõige väiksema... Millega veel kuidagi peaks riigi arvates hakkama saama, eks ole. Just, aga noh, nendes seletustes ei ole tegelikult ilmselt ka piisavalt noh, kinnitus selle kohta, et noh, näiteks selle 200 euroga per capita, ütleme siis nii, on tegelikult võimalik ära elada. No tegelikult seda ei arvutatakse veel, seda sõltub veel sissetuleku suurusest või sellest leibkonna suurusest, et seal on mingit eraldi kaalud, see on veel eraldi täiesti, aga jah, et see ongi see minimaalne toidukorv ühelt poolt ja teiselt poolt need eluaseme kulutused, eks ole. See on tõesti miinimum, täielik miinimum. Noh, aga kui kõrvelda jälle, eks ole, et Maailmapank on kehtestanud ju kogu maailma ulatus, mis peaks olema ja see on 1,25 dollarit ainult näiteks päevas. See on nagu see minimaalne, eks ole, et see alla selle on siis absoluutselt vaesed juba. Aga noh, see on terve maailma ulatus, eks ole. Ja noh, muidugi seda me peame ilmselt kohe ütlema, et Euroopa, ennekõik Euroopa Liit on nüüd jah, võrreldes teiste maailma piirkondadega noh, suhteliselt hästi toime tulev. Aga noh, samal ajal Euroopa dokumentides ja ka strateegias, mis siis koostati kuni aastani 2020, on öeldud, et eesmärgid, mille poole püüeldakse ja mida soovitakse saavutada, et nende hulgas muidugi jah, on väga oluline majanduskas, majanduse efektiivsuse kas, aga sama oluliseks selles dokumentis peetakse ka vaesuse ja suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutuse osakaalu vähendamist ja kui me nüüd vaatame seda, neid suhtarve, nagu me saame neid arvutatakse erinevates riikides erinevate metoodikate alusel, aga noh, ütleme siis summa summarum
on neid riike, kelle puhul nüüd sellel vaadeldaval perioodil ja selleks üheks lähtepunktiks ja kontroll aastaks on 2008, kui Euroopas ja maailmas algas suur majanduskriis. Ja teine niisugune tulp, mille vahel siis neid vaadatakse, nagu ma aru saan, on keskmine sissetulek ühes, teises või kolmandas riigis, et kuhu jääb siis nüüd see vaesus või suhteline vaesus võrreldes selle 2008. aasta olukorraga ja olukorraga näiteks nüüd 2017. aasta lõpus võrreldes selle keskmise sissetulekuga, mis iseloomustab ühte või teist või kolmandat Euroopa liikmesriiki. Ma täpsustan ühe asja, ei võrrelda mitte keskmisega, vaid võrreldakse mediaaniga. Mediaaniga, sest mediaan on see, eks ole, et tavaliselt mediaan on palju tükmad väiksem kui keskmine, eks ole. Kuna mediaan näitab seda, eks ole, seda sissetulek, millest pooled saavad rohkem ja pool rahvastikust saab, pool elanikkonnast saab siis vähem. Et see ongi, et ja keskmine on tavaliselt, ma ei tea ühtegi riiki, kus oleks keskmine väiksem või võrdne mediaaniga. Et tavaliselt ongi sinna, jah, et on sinna suuremasse poole või kõrgemasse poole kaldu. Tavaliselt see jaotus. Ja see tõttu võrreldaksegi mitte mediaaniga, vaid keskmisega ja võetakse tavaline, mis Eurostat kasutab või Euroopa statistika kasutab, ongi see 60% sellest mediaanist siis. No te olete ilmselt vaadanud läbi tohutu hulga statistilist materjali ja tegelikult ka analüüse, mis selle põhjal on tehtud erinevates Euroopa riikides. No ütelge, millised on siis need riigid Euroopas, kus elavad kõige vaesemad inimesed? See on jälle täiesti suurepärane küsimus, sest et üks on see, et kui palju on vaesed selles riigis või üheski riigis või ükskõik millise definitsiooni järgi. Ja teine on siis see, et kuidas need vaesed tegelikult elavad, kas hästi või halvasti ja mis neil aitab siis toime tulla. Et see sama, et kui me mõõdame ka vaesust, et kas see on enne seda, kui me neile abi osutame oma sotsiaalsete siirete kaudu või see on pärast seda, eks ole, ja nad on ikka veel vaesed. Et ilmselt see, mis on tegelikult veel valusam küsimus, kui see vaesuse määra vähendamine on see, et kuidas me neid vaeseid siis nii-öelda aitame niimoodi, et nad ei oleks ikkagi samal ajal sotsiaalselt tõrjutud. Põhimõtteliselt on ju võimalik ette kujutada, et sa oled küll vaene, aga sul on kõik olemas, sul on kõik hästi, aga Eestis kindlasti nii ei ole ja siin on nüüd see, kus see riikide vaheline erinevus tuleb väga oluliselt nagu tõuseb esile, et kui me tahame ennast võrrelda siin lähinaabritega, siis ma arvan, et selline põhjapoole ja läänepoole jäävate lähinaabrite puhul ka nende vaeste toimetulek on tegelikult oluliselt paremini tagatud kui Eestis. Ja siin, kui me räägime nüüd sellest, et kuidas seda vaeste toimetulekut aidata, et kindlasti meil on palju asju, mis on väga hästi, see sama tasuta haridus just kui ja siis tasuta meditsiin ja suhteliselt doteeritud siiski kultuuri sellised teenused või selline asi, mis ma arvan on küll läinud kehvemaks viimaste 25 aasta jooksul võrreldes varasemaga, aga ilmselt see on siiski väga tugev keskmine tase võrreldes mitmete Euroopa riikidega. Et siin ma arvan, me ei ole nii suures hädas, aga võrreldes mõned selliste hästi nagu suhtlusel põhinevate riikidega, näiteks Lõuna-Euroopas, sellist kogukondliku tuge meil jälle on vähem inimestel. Et kui sa oled vaen, sa tunned, et sa pead üksinda kuidagi toime tulema, üksinda hakkama saama, vähe sellest, et sa ei võta seda teiste abi vastu, eks ju, sa ei küsi seda teiste abi, kui nad pakuvad, sa ei taha vastu võtta, sa ei lähe ka tingimata seda toetust taotlema sinna oma valda või linnaosa valitsusse, sest et sa mõtled, et sa pead hakkama saama. Et siin on, ma arvan, just see toimetuleku küsimus on see, et mida see vaene olemine sinu jaoks tähendab ja mida see ühiskonna jaoks tähendab. Et kas me nagu ütleme, et on okei jääda välja, jääda ilma, eks ole, kas on okei olla ilma selle nädalase reisita või kas on tõesti okei, et ma lähenki maale ja puhkan seal, eks ole. Ja see on nüüd jälle väärtuste küsimus, et võibolla me ei tohikski väärtustada eriti lennureise, kuna see on jälle ökoloogilise jalajälje suhtes, eks ole, kehva. Et need on kõik sellised teistpidi suhtelised asjad, aga jah, peamiselt see, ma arvan, see välja jäätuse tunne, et ma ei saa neid samu asju lubada, mis on kõigile normaalsed, mida kõik peavad normaalseks või vähemalt, mida mul meedia järgi nagu esitatakse kui normaalset. Et ma arvan, et selle pildi kujundamisel ka siin on päris oluline roll, et kas me räägime nendest teemadest ja kuidas me räägime, kas me toome nii-öelda nõrgemate positsioone välja nende isikliku nõrkusena või mingisuguse erilise sellise välja
välja paistva, silmapaistva erakordsusena või me siiski teadustame, et meil ongi nagu erinevad olukorrad ja kogu aeg ja need on kõik normaalsed. Ellu, tahtsid sa midagi lisada? Tegelikult vaata, kui sa ütlesid neid puhkusereisidest, seal ei peeta üldse silmas, et sa pead kuskile mujale minema. Sa võid ka Eestis minna, eks ole? Peadki lähedki kuskilt seitmeks päevaks kuskile mujale. Ja mis ma tahtsin lisada, et kui vaadata näiteks Rootsi viimase aja näitajad on, et suhteline vaesus on Rootsis suhteliselt kõrge. Aga samas, kui vaadata peale, mida nimetakse sotsiaalseteks siireteks, need on igasugused toetused ja kui vaadata pärast seda, siis tegelikult need sotsiaalsed toetused suudavad Rootsis vaesust väga palju vähendada. Et see on ka üks oluline näite. Efekt on palju väiksem nendel siiretel, et nendest lihtsalt ei ole ka nii palju abi. No Euroopa Komisjon vist on ka 2017. aastal juhtinud tähelepanu sellele, et selleks, et ületada neid probleeme, mis paratamatult kaasasid 2008. aastal alanud suure majanduskriisiga, et väga paljud, kas nüüd just väga paljud selle loeteluga ehk jõuame edaspidi tutvuda, võeti ikkagi nii-öelda ette ja käsile terve rida meetmeid riigi poolt, et seda olukorda leevendada. Muu hulgas ka siis veel rakendati täiendavaid astmeid juba kehtinud astmelisele tulumaksule, üksikisiku tulumaksule või kui oli proportsionaalne tulumaks, siis mindi üle astmelisele tulumaksule ja selle 2017. aasta raportis on ka selgelt öeldud, et Eesti ei ole selles mõttes nagu seda nõu kuulda võtnud ja selle tõttu, see on üks põhjustest, miks pärast need vaesuse, suhtelise vaesuse, sotsiaalse tõrjutuse näitajad ei ole Eestis ka nii käega katsutavalt paremaks muutunud, kohati on muutunud isegi halvemaks. Et ilmselt see on nii. See maksusüsteemi korraldus on kindlasti üks oluline aspekt, et me ju mäletame sellest ajast pigem neid diskussioone, et sotsiaalmaksule peaks lae panema, et mitte maksustada, et ei oleks nii raske võtta tööle eksperte, kes tegelikult ju on, neil on sellepärast kõrge töötasu, et me eeldame, et nad on efektiivsed sellele tööandjale, aga jah, et pigem sellised hoopis teistpidised suunad on valitsenud enamuse sellel perioodil ja nüüd ka värsked uued arengud nagu öeldakse ju ka, et jäid poolele teele selles mõttes sellise ühiskondliku just kui nagu surve või debattide tõttu. Aga maksudest rääkides, eks ole, et peab ju olema midagi maksustada ja siin me jõuame teisipidi sinna selle palgavaesuse teemani, et just kui võiksid ju panustada rohkem need, kes teenivad rohkem, et me ju ei maksusta perekonna põhimõttelist sissetulekud, vaid me maksustame ikkagi palka enamast. Eestis eriti me ei maksusta, eks ole, kasumeid ja muid sellised asju ka, et siis meil jääbki see palga, kui me räägime töömaksudest, et siis viimasel ajal on päris palju diskussiooni olnud selles, et kus maalt algab Eestis see nii-öelda normaalne palk, mis peaks juba suutma solidaarselt panustada teiste heaolu kasvamisse. Et on ilmselge, et kui kellegil on väga palju kõrgem palk kui teistel, siis muidugi peaks ju solidaarselt toetama. Ja nii nagu ma enne rääkisin, et teistes ühiskondades on mingisugused teised mehanismid selleks, et kuidas sa teisi toetad. Et meil nagu selles mõttes, et isiklike teenete abil toetatakse vähem ja siis võiks ju maksusüsteemi kaudu rohkem toetada. Aga jah, sinna palgavaesuse teema juurde minnes, et kui ikkagi ei olegi midagi nagu... Ma tooksin ühe niisuguse mõõtme veel siia juurde selleks, et edaspidi nendel teemadel vestelda oleks need mõisted nagu natukene lahti seletatud, et lõpuks tehakse ju ka elukvaliteedi uuringuid, eks ole ju. Ja elukvaliteedi uuringud on vist seda sorti uuringud, kus üheks oluliseks komponentiks on ka tõepoolest see inimese enda subjektiivne tunne. Kas ta
noh, nende olemasolevates tingimustes, olemasoleva palga juures ja nii edasi. Kas ta tunneb, et ta on rahul või noh, tal ei ole mingisuguseid erilisi probleeme või teine võimalus, et ta tunneb ennast erakordselt rahulolematuna ja samal ajal vähemasti nendest tabelites, mida mina olen näinud, võib tekida ka selline paradoksaalne olukord, et inimene, kes tegelikult võib olla need objektiivsete näitajate põhjal, ei peaks tundma ennast vaesena ja tõrjutuna. Noh, tõrjutus on muidugi veel keerulisem, aga noh, ütleme siis see palgavae või ütleme siis see sissetulekute vaesus või tulude vaesus, noh, ei ole märkimisväärne, aga ta tunneb ennast halvasti. Ja neid, kes ei tunne halvasti ja on ka rikkaid, kes noh, täiesti ka objektiivsed näitajate poolest peaks nüüd kuuluma rahulolevate inimeste seltskonda, nende hulgas on ka neid, kes tunnevad ennast erakordselt tõrjutuna, vaesena ja mida iganes, et kui olulist rolli tegelikult seda selle vaeseks olemise või suhteliselt vaeseks olemise puhul mängib see subjektiivne faktor? No kindlasti peaks mängima sellepärast, et õnneks on Eurostat ka võtnud ja Euroopa statistika võtnud nüüd need subjektiivsed näitajad ka väga suure tähelepanu alla, sest et oli tükk aega, kui seda ei peetud üldse oluliseks. Noh, mis see loeb, eks ole? Ja defineeritigi ja oli niisugune normatiivne seisukoht tegelikult, et noh, et kui inimene ei ole tegelikult vaene ja tunneb ennast vaesena, et noh, et mis ta peaks niimoodi olema, mis talle peaks siis rohkem abielustama, mis ta viriseb täpselt, eks ole. Aga viimasel ajal on just ka lõhtutud ikkagi sellest, et see on ka väga-väga oluline sellepärast, et ja oluline on ju see, et kellega tegelikult inimene ennast võrdleb, eks ole. Et ka seda nimetatakse ka ülespoole võrdluseks või allapoole võrdluseks, et kellega sa võrdled, et kui sul ongi ümbruskonnas ainult väga-väga rikkad, eks ole, siis sa tunnedki võib-olla, et sa oled nendega võrreldes väga-väga vaene, eks ole. Või kui sa oled Eesti mõistes rikkas, aga sa suhtled oma kolleegidega välismaalt, kes, eks ole, on veel rikkamad, siis su referentspunkt on kusagil mujal, et sul ei piisa, et sa oled Eesti suhtes tegelikult võrreldes teistega päris okei seisukohast. Aga mulle tundub, et neid muresid, et inimesed, kes just kui tulevad toime ja ei ole rahul, et siin me saame rääkida edasi pürgimine ja kõik sellised põnevad uued arengud on võimalikud, kui inimene tahab rohkem, kui tal on ja ei rahuldu sellega, mis on ja see kõik ju ka on ühtepidi positiivne. Et ma pigem murelikuna vaataksin seda poolt, seda teist poolt, need inimesi, kellel on vähe ja nad ei väljenda rahulolematust. Et pigem ma mõtlen, et see leplikus nende oludega või see lootusetuse tunne või et üks on see, et tõesti, kui mul ümberringi on kõik sellist, ma solidaarselt, eks ole, ei ole rahul olematu, sest et ma näen, et kõik saavadki siin kandis vähe palka ja kus mu tööandja ikka saaks meil seda ja turgu ei ole ja ma olen ka aastundlik veel kõige selle suhtes. Et pigem ma arvan, see on see, mida viimasel ajal ka on natukene tõstatud välja, et ja kogu aeg on see jutt, et mis sa virised, eks ole, ja siis ma ju ei virisegi, siis ma katsun toime tulla oma selle, mis iganes vahendit mul on ja ma tunnen veel süüdi ka, et ise ma pole ju edukas olnud, et meil on ju see edukultus, eks ole, ise ma pole pürginud, juu mul siis polnud neid õigeid, ma ei tea, seda teist ja kolmandat ja oleks võinud midagi mingil hetkel siis teist moodi teha või polla ja et see eneses sise ju tuleb selline, ma võtan omaks sellise olukord ühes küljest, ma arvan, et nii peabki olema nagu on. Ja siis kui mingi asi on mõnda aega kestnud, ega siis meil tekibki tunne, et nii peabki olema. Et üks asi on see, kui sul nagu kohe midagi juhtub halvasti, siis sa saad aru, sa mäletad, mis ennem oli. Aga kui sa nagu enam ei mäleta ka, mis ennem oli, siis ongi selline harjumine tekib, et pigem, mis meil Eestis nagu on, et tõesti, jääbki selline mulje, et kuna need, kes on jäänud kuskile mingil hetkel maha, nad ei ole häälekad, neil ei ole võimalust oma häält väljendada, et siis jääb nagu mulje, et neil polegi vaja ja see ei ole mure. Ja kas ei ole siis ka nõnda, et tegelikult sellele edule orienteeritud maailm, no ütleme see
see liberaalse turumajanduse ideoloogia on ju ikkagi olnud ja on ka praegu nendes riikides, kus see on nagu niisugune selle ühiskonnamudeli alus, et see sellistes ühiskondades on teatud määral ka häbi olla vaene. Kui me loeme ka meie sotsiaalmeedia portaale ja kui algavad vaidlused, noh nüüd ka seoses sellega, et tõsteti maksuvaba miinimumi, mida see tähendab ja millegi pärast ikkagi räägitakse kogu aeg, mida see tähendab nendele inimestele, kelle noh, sissetulek on kusagil keskmise lähedal. Mm-hmm. Seal on ju väga-väga palju neid, kes on erakordselt rahul olematud ja ikka üle mõne kommentaari olema märganud seda, aga mida te virisete? Te mm-hmm. oletegi olnud lollid ja laisad, mm-hmm. te ei ole viitsinud haridust omandada, te ei ole viitsinud endale paremat töökohta otsida, et noh, et selliste inimeste koondumine mm-hmm. on ilmselt üsna keeruline protsess ja kui sa üksiku häälena ka noh, ala mõnes niisuguses kommentaariumis võtad sõna, et ma tegelikult olengi kõrgema haridusega mm-hmm. ja olen oma elus väga palju tööd teinud, aga ma olen noh, vähemasti palgavaene, mm-hmm. no siis leidub keegi irvhammas, kes ütleb, no ju siis sa oled muidu topski. Mm-hmm. Et see selline üldine niisugune ühiskondlik hoiak mm-hmm. on ilmselt ka üks põhjus, miks pärast ei räägitagi oma probleemidest. Olete nõus sellega? Jah. Ma arvan küll, et siin on nüüd küsimus, et jah, neoliberaalne ja kõik ja üldse võib-olla liberaalne, mis ju, eks ole, sellel on omad jälle väga positiivsed küljed, et kuidas selle konkurentsi põhise või konkurentsi keskse või konkurentsi väärtustava süsteemi sees või selle kõrval saaks olla see solidaarsust väärtustav süsteem. Et tegelikult noh, me räägime küll, et nende Skandinaavia riikides meil on sotsiaaldemokraatlik süsteem, et kas see siis nagu ei ole liberaalne või neoliberaalne või et noh, et ta on ju samamoodi nüüd muutunud järjest rohkem ja rohkem ka selliseid aspekte väärtustavaks ühelt poolt, aga teiselt poolt see mõte on ikkagi see, et me oleme siin kõik koos, eks ole, ja me tuleme nagu toime kõik koos ja me oleme nii tugevad, kui meie kõige nõrgem on. Et siin on nagu see tõesti see hoiak või see suhtumine, mis vähemalt ei kosta välja, et me tegelikult räägime või võib-olla peaksime rääkima vaikivast enamusest, et üks on see, et need inimesed ei koondu, aga tõesti, et kui seda häält ei kosta üldse või kostab üksiku selle häälena, siis meil jääbki mulje, et seda vastuseisu ei ole või probleemi ei ole, sest et enamusel ei ole just kui sellist, nad ei ole legitiimsed, et neile et öelda või et nende sõna jääks kuulma. Ja tõepoolest see, mis Eestis on, et see hariduse ja palgataseme lahti sidumine, mis uh-huh. noh, ma arvan, et see on päris oluline, et kui me räägime sotsiaalvaldkonna töödest, eks ole, kui me räägime noh, ma ei tea, muuseumitest, kultuuriloomisest, üldisest sellisest, et mis nagu nõuab üsna pikkaaegset ettevalmistus, et seal edukalt toime tulla, et noh, tipud on tipud, eks ole, aga ei ole nii, et maailm püsiks ainult tippudel, et pigem selleks, et need tipud saaksid toime tulla oma edu olukorda, see on ju vaja, et see süsteem töötaks, et kõigil on nagu väga tähtis koht, et ilmselt see solidaarsuse puudumine ja nüüd kui nüüd küsida, et kus nüüd need inimesed siis võiksid kokku saada või kus see koht siis oleks või mis see nagu loogiline koht tegema. Oleks, eks ole, kas nad peaksid partei tegema või siis noh, mis Skandinaavias ju teada olevalt näiteks ametiühingute kuulumine, eks ametiühingusse kuulumine ja ametiühingu roll selle juures, et me kõik oleme teadlikud, et töötaja on väärtus ja tegelikult on väga halb, kui töötajad mingil hetkel streigivad. Ja ma ei tea, meil kõigil on halb teistes riikides, kui me ei saa lennata sellel hetkel, kui nad parajasti streigivad. Ja noh, mõte on ka, et mis mõttes siis nüüd nendel just on kõige kehvem, et nemad peavad streikima. Aga see on üks väga selline tugev vahend, mis ei lase unustada seda. Et sa pead oma inimestesse suhtuma niimoodi, et nad muuhulgas saavad elamisväärselt elada. Ja ega siin Eestis on lõpuks mitmedki need, kes on läinud mujale tööle, on öelnud, et ega siis see palgatase on üks asi, et lõpuks mul ju kulud ka on siin väiksemad ja ma tuleks võib-olla toime. Aga just see suhtumine sellesse töötajasse on see, mis no, võib-olla öelda, et siis juhtimiskultuuri teema on ju ülevildiselt, et inimesed, kui nad jäävad oma nendele kehvadele töödele, kui me siin enam rahulolust räägime, siis nad tihti peale toovad välja, et
jah , kõik on nagu vehva küll , et aga no mu kolleegid on toredad , ma ei taha neid alt vedada sellega , et mina ka ära lähen , et selles mõttes siin on nagu teistpidi solidaarsus justkui on olemas , aga noh , et me oleme kõik siin koos , siis me kannatame kõik ära , eks ju , et nagu see selline , meil ei ole seda sellist tunnet , et meil on nagu õigus , eks ju , et see ei ole legitiimne , et ma hakkan nõudma ja nii kui keegi hakkab nõudma , et kui nüüd meedias on kajastatud paari sellist juhtumit , et siis need esimesed reaktsioonid on , kuidas nad üldse on nii pikalt vastu pidanud ja jällegi seesama , et ise nad siis järelikult on või miks siis , et . hea näpud , aga jah. Elu , sa oled olnud väga pikka aega noh , tegelenud sotsioloogiliste probleemide uurimisega ja osalenud nii paljudes projektides . kui tõsiselt on nüüd ütleme , taasiseseisvunud Eesti ajal üldse tehtud vaesuse , suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutuse kohta uuringuid Eestis , kui palju on riigiasutused , erinevad ministeeriumid , ka ametid , ma arvan , et noh , siin Pensioniamet võiks olla näiteks üks tellija ja ilmselt on neid ameteid teisigi veel . kui süstemaatiline on see töö olnud ja kas on tunda , et valitsus näiteks oma eelnõusid koostades , mis puudutavad sotsiaalvaldkonda , mis saadetakse Riigikogusse , kus neid loomulikult veel kord arutatakse , et seal ka tõepoolest neid tehtud uuringuid aluseks on võetud ? tegelikult ilmselt tänu sellele on Eestis suhteliselt head andmed selle kohta , et Eurostat on nõudnud , sellepärast et väga palju on ju neid uuringuid ja neid tulebki just Eurostati nõudmistest , sellepärast et selle tõttu on mitmed need näitajad üldse kasutusele võetud ka Eestis , eks ole . ja kui vaadata , siis väga palju on just Statistikaamet välja andnud neid artikleid ja neid kogumikke  aga kui aus olla , ega ma ei mäleta küll , et oleks riigi tellimust olnud viimasel ajal ja riigihanget just selle vaesusega seotud uuringute seoses . et mulle tundub , et mingi projekti raames on tellitud ebavõrdsuse mudeleid või mingisuguseid selliseid asju nagu üleüldisemalt , aga see ei ole siis keskendunud vaesusele , eks ju , et pigem on olnud Euroopa taseme , et me oleme ju väga paljudes Euroopa projektides ja üldse me kolm kolleegid on olnud väga paljudes Euroopa projektides ja pigem on tulnud sealtpoolt see tellimus isegi . ja mitte ainult tellimus ka , vaid rahastus , et rahastus ka, teha , eks ole ju . aga siit tekib jah , et see küsimus on nüüd edasi , et kui need analüüsid nüüd on tehtud , eks ole , selles mõttes ühe konkreetse projekti fookusest lähtuvalt , et kuivõrd neid otse saaks kasutada riigi otsuse tegemisel . aga kas seda piskutki , mida saaks kasutada , on ära kasutatud , et siin on , ma arvan , küll mul selline küsimärk , et mille alusel tegelikult meil otsuseid tehakse , et pigem ma arvan , et siin on need mingisugused poliitilised kehtestused on nagu olulisemad , et jah , see Euroopa üldiste suuniste , suundade rääkimine , et kui me räägime siin nagu ikka , kui alles Euroopa Liiduga liitumine oli , eks ole , et kui tuletame seda vana aega meelde , et mis tõesti tundub praegu , et kuidas saakski ilma selleta , eks ole , aga siis meil oli tihtipeale oli näha , et kuidas sellised Euroopa see ühis , kuidas see siis see seaduskogu , eks ju , ülevõtmisel ei olnud tegelikult sisulist diskussiooni ühiskonna tasandil ega ka ekspertide tasandil nii kohutaval kombel Eestis , et lihtsalt , et see tundub , et seda saaks üle võtta . no kindlasti seal taga olid analüüsid . ma ei tea ainult millised , et see selles mõttes , et need võisid olla soovituslikud , needsamad , need Maailmapangad ja muud sellised , kes soovitasid ühte , teist ja kolmandat või siis see tunne , et kui me nüüd ei tee midagi , siis me ei saagi ju Euroopa Liitu ja meil jääbki üks tähtis eesmärk saavutamata . et aga seda läbirääkimiste kohta , mida mõni teine kandidaatriik on kasutanud , et me ikkagi väga vähe kasutasime no. Tegelikult ka probleem on selles , et ka Euroopa Liidu tasandil ei ole ju kehtestatud mitte mingeid selliseid noh ,
norme või norme ja ka Euroopa Liiduga liitumisel ei olnud tegelikult sotsiaali poole pealt ei olnudki mingeid norme, vaid pigem majanduse poole pealt olid need. Et just, et kui nüüd need uued indikaatorid on tulnud, siis me kasutame neid, aga me ei mõtle seda, mis oleks meie kontekstis tegelikult kohane. Sest seda just kui energiat ei ole ja noh, meil, kuna meil on inimesi vähe ja mõtlejaid ju ka ja analüütikuid ja siis on vähe ka neid, kes otsuseid teevad, et siis igaüks peab nagu maksimaalselt tegema otsused siis ära, et ei saa siin toetuda teistele. No see on ju väga paljudel tegelikult Eesti tasambi seaduste ette vastuvõtmisel, et tegelikult ei ole kaasnenud sellega, mis selle tulemused on ja mis selle tulemused on ka erinevate gruppide jaoks, mitte lihtsalt kogu riigile, vaid erinevad gruppid. Selline mõjuanalüüsi faas, kuna me on oleme jäänud puudu, ütleme või lühikeseks, eks ole? Lühikeseks, ja teine asja on, eks ole, et elu näitab ka, et see kooskõlastusringides see kaasamine on ikkagi nagu minimaalne, pigem on selline informeeriva iseloomuga need kooskõlastusringid enamasti, et kui on uute sammude poliitikate vastuvõtmisel vaja erinevate huvigruppidega kooskõlastada, siis see tähendab enamasti väga lühikest aega ettepanekute tegemiseks ja väga selget nagu väitlemist teemal, miks me ei saa neid ettepanekuid kindlasti arvesse võtta. Kas üheks põhjuseks võiks olla see, no ütleme siis tõepoolest niisugune neoliberaalne niisugune uskumus, veendumus, maailmavaade, et oodake nüüd natuke, las rikkad saavad veel rikkamaks ja kui nemad saavad juba nii rikkaks, et nad kohe tunnevad, et nad on väga-väga rikkad, et siis hakkab ka vaeste elu hakkab paranema, rikkad hakkavad panustama rohkem ühiskondlikesse projektidesse, nendesse projektidesse, mis tagavad avaliku hüve ja nii edasi ja nii edasi. Tegelikult majandusuuringud, mida on tehtud Ameerika Ühendriikides, Euroopas, ja veel mujalgi kahjuks nagu seda ei kinnita, et seda rikkuse määra, millal ühel hetkel tekib selline tunne, et ah, ma hakkan nüüd seda kõike teistega jagama, et selleks noh, peab olema vähemasti Bill Gates või siis Facebooki omanik, et ta hakkab sellistes kategooriates mõtlema. Et kas see on olnud mõnes mõttes ka niisugune noh, ideoloogiline kramp, et me ei muuda oma suhtumist. Tegelikult ikkagi on nii, et las ettevõtjad ja rikkad inimesed saavad veel rikkamaks ja siis hakkab ka ühiskond sellest osa saama. Kas te usute sellesse, et vabaturumajandus kaotab vaesed ära? Nii, kui me nüüd mõtleme, et me tuleme appi nendele rikastele ja võtame makse nagu rohkem, et siis võib ju sellest abi olla. Oi, see on ju karistus. Ei, see on abi sellepärast, et neil ei oleks ju aega veel mõelda, et kuhu või kellele nad peaksid oma raha jagama ja missuguse regulaarsusega. Ja selles mõttes, et kui me nüüd võtame, et see on tõesti, et seisus kohustab toetamas, aga ma tahaks ise otsustada, eks ole, nii nagu meil on, et maksud peavad väiksed, ma saan ise otsustada, kuhu ma oma raha panen, et siis ma tahan ka ise otsustada, keda ma toetan, aga mõelgem siis, et kuidas need, kes just kui toetust vajaksid, kuidas nad siis peaksid konkureerima sellele võimalikule toetusele, eks ju, igalt konkreetselt, kellel seal raha on, et loomulikult, et see kasu oleks võibolla nagu selgem, eks ole, et ma näen siin, mina olen aidanud nüüd nende inimeste lapsi koolitada, eks ju, või mina näen, et ma olen aidanud nendel siin jõulu, ma ei tea, lauda katta ja ma kohe näen, et mul on kasu sellest, aga natuke abstraktsemal moel, et see ju oleks mõeldav. Ja teine asja, et nüüd selles süsteemis nüüd samme edasi minna, et kuidas nüüd veel aidata neid, kellel on palju raha, et toime tulla selle maailma ebaõigusega. Sest tegelikult see ei ole kellelegi hea, kui on mingisugused slummideks ju kusagil, et tahaks ikka, et turvaline ju oleks olla. See eeldab ikkagi, et nad saavad sellest aru, et see on ka nende probleem. See on selline, jah, et just kui nagu võiks aru saada, ma arvan, et see on nagu eeldus, jah, aga et ja siin on nüüd eraldi mehanismist, kuidas nad võiksid nagu sellest aru saada. Et kas meil õnnestub nende tähelepanu kuidagi millegi abil pälvida. Eesti on õnneks nii väike, et igaüks tunneb kedagi, kes on teisest ühiskonna kihist. Ja see võiks aidata. Ja kui tõesti inimesed nagu rohkem
võib-olla teadvustaksid või tunnetaksid seda, et olgu, mina ei jõua sinna oma kauge sugulase juurde kogu aeg, aga vähemalt ma tean, et see süsteem toimib ja ta ei ole nagu päriselt üksi. Et see võiks olla üks selline mehanism, eks ole. Ja siin nüüd, mida kaalutakse lahendusena, ühe variantina, on siis see kodanikupalga idee, et las me teeme nii, et kõigil on vähemalt midagi ja keegi ei ole päris näljas ja siis vaatame, kes jaksab, kui palju juurde teenida sellele, eks. Et need on nüüd sellised järgmised sammud. Ma arvan, et sul on päris selline, ütleme, optimistlik arusaamine selles mõttes, et sa arvad, et kõik, et erinevad klubid ka suhtlevad eriti ja puutuvad kokku. Et ma mäletan, see oli üks, noh, see oli ikka tükk aega tagasi, et siis oli, kui need inimarengu aruanda mingit vastuvõtud olid, siis ma mäletan, ma juhtusin ühe riigiametnikuga rääkima, kes ütles, et aga milleks seda ühistransporti enam arendada? Kõigil on autod, kõik sõidavad autoga. Ja, see näitab, et kellega sa suhted, et keda sa üldse näed. Et paljud on nähtamatud lihtsalt. Minu tutusringkonnas on igas peres auto või kolm, eks ole. Kus see probleem siin on? Täpselt. Aga ütleme, et kas te teate nimetada riike? Ma arvan, et neid on. Ma arvan, et ma olen isegi neid seaduse eelnõusid näinud, kus siis nüüd ütleme parlamendi tasemel, kes on seadusandja, ütleme seaduse koostamisel, ütleme ka aktsiiside tõstmisel, alandamisel, igasuguste maksuseaduste puhul on välja toodud selles seletuskirjas, et selle seaduse eelnõu menetlemise käigus nii ministeriumidel kui kõikidel kaasatud organisatsioonidel ja seadusandjal pöörata tähelepanu sellele, kas see muudatus seadusandluses, maksuseadustes muudab halvemaks või paremaks vaid niisuguste ja niisuguste gruppide majanduslikku toimetulekud ja muidugi see, mida vast ehk nüüd Eestis juba üldisemalt tunnustatakse ja seda selle probleemi sügavust mõistetakse, see on demograafiline aspekt. Et kas see otsus võiks tuua endaga kaasa nüüd seda, et inimesed on rõõmsalt valmis suuremaid perekondi soetama ja siia ilma ja Eesti riigile lapsukesi sünnitama, sellepärast, et lihtsalt on rõõm lastest, mitte see lõputu mure laste pärast, millest on kirjutanud ka Rein Taagepera. Et kas te teate selliseid riike ja kas sellised selles seaduse eelnõu kirjes niisugused märkused oleksid Eestis vajalikud? Mina ei oska praegu neid riigitasandi sellises, ma ei ole sellise pilguga nüüd vaadanud, kuid ma tean, et neid erinevaid mõjuanalüüse, eks ju nõutakse, meil ju ka tegelikult on, nõutakse eelnõudelt mõjuanalüüse, lihtsalt, et see, et mida sa sinna kirjutad analüütikuna, millele sa seda mõju pead vaatama, et võib nagu kergelt varieeruda. Tuleb muidugi meelde, et nii kui oli soolise võrdõiguslikkuse süva laiendamise temaatika, et siis just kui nagu pidi igal pool seda eraldi nagu arvesse võtma oleks nagu eesmärk, aga noh, jällegi, et see ei ole kindlasti ainukene või kõige tähtsam dimensioon, mida peaks arvestama. Kui küsimus oleks see, et kas sellest oleks nagu kasu, et noh, et kui me nüüd tahame neid konkreetseid, me tahaks, et ma ei tea, inimesed rõõmuga maksaks rohkem makse näiteks, eks ole, et siis siin on ju, me jõuame ikkagi kommunikatsiooniprobleemide, nii et ma võin ju alati, kui ma näen, et on probleem selles, mida inimesed tahavad ja mida mina olen valmis pakkuma, siis ma kas muudan seda, mida ma olen valmis pakkuma või ma hakkan mõjutama inimesi, eks, et nad saaksid aru, et nende soov oli vale. Et lõpuks mulle tundub, et palju rohkem ja palju lihtsam tundub teha seda teist asja, et eriti praegu see kuidagi maailma korralduse tingimustes see ideede nii-öelda maha müümine nagu tundub kuidagi hõlpsam lahendus. Head külalised, meie saateaeg on kulunud üli kiiresti ja kinnitan ka kõikidele vaatajatele, et täna me tegelikult püüdsime lahti arutada ja seletada mõisteid, mida me
seoses vaesuse, suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutusega kasutama ja millises mahus. Nüüd edaspidi ei tule küll iga rahvaadvokaat ainult sellel teemal, aga tahame sellele probleemile pöörata oluliselt suuremat tähelepanu kuni selle hooaja lõpuni ja loodetavasti ka meie head ekspertide ja asjatundjatega Tallinna ülikoolist. Suur aitäh teile selle vestluse eest ja kohtumiseni järgmises saates. Aitäh! Aitäh.